Whatalavatu le mai mo mai le tunu i le fiafine nei, o le asunga fua po le aso na lona lua sifuma le lua nei o te sema. Ia ua o tātou taunu mai e le whainga malanga ma le wholaunga Samoa. Amatanga o le nei vā i aso, a o tātou whaita waso ai, i aso tutoe o le nei tau sanga. O le polo nei o le Samoa Faafafine le Samoa Faafafine Samoa i le tātou kalame o Pesepesega o le Kerisimasi. O le alafu atu le avanoa i le sosi mo le whaanga solonga o le lātou por kalame. Manuia lau tāpo inga, manuia lau mai moanga. Whātala whātu i lau whāsausaunga Samoa le nei tū la fiafi. O le whāpopsonga le nei o Faafafine whātamo Samoa. O mātou mai mātou te Pesepese. Whailonga le fiafia i le aso whānau mai o la tātou Mesia. E vea ilo o leo whātau whaa, whai mafonga o le whātamā, le vasenga o whauwhautua, lau tele le sosi. E moli atuai o mātou alofa anga i lo tātou atunu, e pei o na tātou whātasia i le nei tū la fiafi. Ia manuia lau whaafonfonga Samoa, a o Pesepese atu lau whaapoptonga le nei tū la. O le autu mo le nei yaso, Emmanuelu, wa ia i tātou le atua. Emmanuel, God is with us. Emmanuelu, o lona winga pe a whamtalaina, wa ia i tātou le atua. E whailo ai le a wai mai, ma le mawhtanga wawa lato le atua ma le tangata, ai mai se lava, e ala mai lona liu tino tangata, ia Yesu Keriso. Na i ofo ina mai le whaolatanga, sa unia le whamawhanwhananga, ma le whamoe mo le nei lalolangi. O se folafolanga lo loto, o le whamaoni o le atua, lo whaadi ailo na lofa sisili. E ala le afio mai le lalangi, na ia mau whaatasi, ma i tātou, ma whaamalusi o tātou tangata, e ala i le anganga pa ia. Emmanuel means God is with us, a profound name for Jesus in Christianity, signifying God's intimate presence and involvement in human life, especially through his incarnation as Jesus, the promise fulfilled in the New Testament, and the indwelling Holy Spirit offering comfort, hope, and a direct relationship with humanity. It's a reminder that God isn't distant, but actively present, leading and supporting his people in all circumstances, not just during holidays. O le ala lea, e te tawai o na tātou whawhetaia lea ofo, na saunia lo tātou atua mo i tātou. O le pese e iwa sfulua le e whakasa, whawhetai i le atua.
sana pese aleluia, ua whanau mai le Mesia. O le vi inga fia ua whaaleo ina ai le ori tele o le laulangi, i le pepe ua whanau mai o Yesu lea. Wai ea se le ua le fia, i le whanau mai o le Mesia na valo ia. O sana pese aleluia. Na whanau mai pia te le ema le pepe i le whale o manu. O le vi inga o loo tala mai ai mea na tutupu le noa whangan whanau ai Yesu. O le atua ua liu tino tangata. O le noa whanga maulalo ma le leta ua loa. Ai ua vea ma whaato muanga o le whaolatanga mo le lalangi. Na whanau mai pia te le ema le pepe i le whale o manu. So
Le tātou a ngai mo sina malolonga pupu o na toi taliu mai lea, i le vaenga whai o Pesepesega o le nipo, i le Samoa Faafafine Samoa. Welcome to Powelton Custom Agency and Freight Forwarding. We treat your imports and exports and custom experience needs. We care. Design graphic design. Too easy. Ua whanau le pepe fou. Whanau o ia i le whale o manu. Ma e tatonu fo, e le ai se manu. E le tangi mo fia fia ina ua whanau mai le pepe fou. I le apo. O le o mawhata se tui mastasi o manu. Ia sa iai fo i le apo. Lara me sa whai de po lea, a wai fo i lo ngoa. Ngồi vô le ba bụi luôn. Sai tangi. Ở đó tangi anh bà bơi. Ôi sao vô sa đua. Phải tangi si vata si pon. Ôi yo le povi. Lá le kangi la con sa ven pon. Ôi yo li. Ia o le si manu sa yai. Ole oti. Ola le tangi le oti le tof tangi si. Oh, o le kangi, o le liong. Ai whai o tu loe le monkey. Ia o nai manu ia sai ai. I le taimi, whana wairi misia i le whare o manu. Wha manu. O le toi tali mai o le tātou kalame le fiafila nei, o le utapina mai le o whepese le vaenga whai o lātou whawhiwhianga o le pōle nei, o lātou la whatu le hawanoa i le whionga tangaloa, ia misi o lo lātou o whepese, a wālo lātou pōle kalame. Silent Night is a beloved Christmas carol about the peaceful, holy night of Jesus' birth, emphasizing the message of divine love, calm, and joy, that God's mercy had brought with him to this world. Here is Silent Night.
le po pa ia. O le pese, o le taimi pa ia na whanau mai ai Yesu Keriso. Ma awai mai ai le atua, ma ia talepe ai le angasala ma le sese o le tangata. O le pōna au mai ai le whaamoe ola, o le alofa le whatua o ia, ma le saolo tonga moni mo le lalangi, le pō pa ia.
This song centers on love, compassion, and spiritual connection, which are more valuable than material things, especially during Christmas. It is about giving and receiving love, finding purpose in helping others, and recognizing the divine gifts of Jesus as the ultimate present. This is the greatest gift of all. Dawn is slowly breaking. All friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stockings on the wall, and knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The fire is slowly fading, chill is in the air. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Mai lo mātou whatamā, o le laulau tele, i le awhionga le presitene malona au waa, le wasengo whau tua, le sauwhainga o taitai a kalapu masui al nei whalapo Pesepesega. Whaftai tele i lau awhionga le presitene, mar sauwhainga le Universite au au Samoa, mo le amana ia. Wala au li aile nei whalapo Pesepesega, e au wai lau por kalame, o Pesepesega o le Kerisimasi nei tausanga. O lau pule lea, ia whamanuia tele le atua le papa i ngala, ma ia whafua lolo tau soifua, e wha wailo tau wala awina. E wha i watu la mātou whaafifianga le nei a fiafi le pese, Feliz Navidad, po le manuia le Kerisimasi. O le pese e momori atuai o mātou alo whaanga, ma whaamanuianga i ainga, wo, ma si o tātou watunu pele. I o tātou maua, uma se Kerisimasi fia, ma uli atu le nātau sangfou i le manuia, soifua.
le toe tali mai o le tāra kalame le fiafi le nei o le o tāpina mai le o fepese le vaenga whai o lātou whaawiwhianga o le pōle nei o lātou la whatu le hawanoa i le whionga tangaloa ia misi o lo lātou o fepese a wālo lātou pōle kalame.